Aceh TV, kebanggaan ureuëng Aceh. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syae. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum, dipat mantong droeneuh bak watée nyang beurbahagia nyoe ka trok keunoe lôn tuan deungon rahmat Allah Subhanahu wa Taala, yaitu bak Aceh TV, lôn jak baca syair-syair nyang ka troh keunoe nyang geujok lé peumirsa banmandum. Ya, mulai dari awai sampai akhé syair-syair droeneuh akan lôn tuan baca di sinoe. Mudah-mudahan peue nyang ka droeneuh karang, peue nyang ka droeneuh peugét di keureutah nyoe, jadi peumirsa geudeungoe. Jadi judul-judul nyang ka na, ka troh keunoe nyoe peumirsa Aceh TV banmandum geudeungoe, pakiban asoe daripada syair-syair droeneuh. Jadi mudah-mudahan beujeuet keu peudoman, beujeuet keu contoh teuladan, di samping hiburan jeuet keu peulajaran. Jadi oleh karena demikian, nyoe seuni tradisi nyang lagée nyoe rupa, nyoe banmandum ata indatu geutanyoe. Jadi peureulée geutanyoe peulara. Alhamdulillah, tuah meukatok, ka trok lom keunoe ulôn syedara bak Aceh TV, jak baca rampok nibak watée nyoe deungoe peumirsa. Meumacam syair nyang ka trok keunoe, meugantoe-gantoe judul syedara. Na judul meudeh, na judul meunoe, tapi malam nyoe laén lom cara. Mudah-mudahan rakan sinaroe lôn disinoe, wahé syedara, droeneuh disinan deungoe haba nyoe, wahé eu adoe mandum peumirsa. Syair geukarang lé abang tanyoe, rata jeuet sagoe tuha ngon muda. Bandum manfaat meuhat keu contoh peudoman tanyoe nyoe lewat sastra. Jadi mandum jeuet keu peudoman, mandum manfaat bagi geutanyoe nyang tatem deungoe haba-haba naseuhat walaupun meulalu syair. Jinoe syedara ulôn tuan, tamulai ilée laju deungon saboh syair nyang geukarang lé Siti Asra. Nyoe syair nyoe dalam bahasa Melayu. Yang Mana Negeriku judulnya. Jadi Siti Asra ka treb ka hana geukirém-kirém syair, karena hana lé inoe Banda Aceh, ka keudeh woe u gampông Aceh Selatan, ha, nyoe ka trok lom. Ha, geukirém meulalui, peue na ikheun, medsos. Ya, jadi judul syair gobnyan yaitu Yang Mana Negeriku, nyoe bahasa Melayu bacut. Ke laut pergi nelayan mencari ikan, mancing menjala. Ke mana tinggal diri seorang, ke mana ku datang kampung dan kota. Gunung tinggi selalu menjulang, banyak curang, banyak jurang dan goa-goa. Ke mana ku cari kasih dan sayang, sungguhlah bimbang hati merana. Di bukit tinggi Gunung Singgalang, gunung terbang di Pasi Raja, dalam keramaian bagai seorang bagaikan gersang gurun Sahara. Indahnya pantai laut Terbangan, mulai berdatangan tamu wisata. Kata pepatah dahulu zaman, sering kedengaran, sering kubaca. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Seberapa enak di negeri orang, lebihlah enak negeri kita. Apa penyebab indahnya taman, kalaulah bukan karena bunga? Kalaulah benar pepatah zaman, kenapa enggan pulang ke desa? Hujan emas di negeri orang, hujan batu negeri sendiri. Seberapa enak di negeri orang, lebihlah enak tempat sendiri. Apa penyebab indahnya taman, kalaulah bukan karena bunga? Kalaulah benar pepatah zaman, kenapa enggan pulang ke desa? Kucoba berkebun juga berladang, kutanam kacang dan palawija. Telah kuhidup di rantau orang, saat kupulang ternyata sama. Kubuat kue macam adonan, makanan ringan bermacam rasa. Telah kucoba bawa perubahan, hanya dua tangan tak mampu juga. Termasyhur di negeri orang, tertendang di negeri sendiri oleh Siti Asra. Jadi, nyan memang saboh syair nyang ka geukarang dalam bahasa Melayu oleh Siti Asra. Jeuet tacok cit keu peudoman lé geutanyoe, beutôi cit lagée nyan. Adak beunuek mangat that di daerah gob, teuntée daerah droe leubeh mangat. Nyang kareuna bukon gampông droe. Nyoe kheun ureuëng jameun titok teutab rhot bak uboe. Jadi adak ban ho tajak tanyoe meusti tawoe. Nyan ban syedara ulôn tuan ka saboh syair ulôn tuan baca nyang geukarang lé Adinda Siti Asra. Saleuem keupada gobnyan, sabe-sabe gobnyan juga geukirém saleuem keu geutanyoe melalui FB keu ulôn tuan. Nyang geuyue kirém saleuem keupada pemirsa, gobnyan teutap seutia geunonton syair-syair melalui YouTube. Ya, jadi mudah-mudahan syair gobnyan nyang ka trok keunoe singoh akan geukirém lom walaupun treb-treb sigoe. Karena dari awai-awai uroe jih Siti Asra sering dan kayém geukirém syair keunoe. Nyang kemudian, óh lheueh nyan tabaca lom syair-syair nyang laén. Nyang kana le syair-syair nyang trok keunoe. Jinoe tabaca syair nyang geukirém lé Yah Muda. Nyan, syair nyang geukirém lé Yah Muda keunoe bak ulôn tuan, deungon judul syair Yah Muda na kheueh judul jih Na Saran. Nyan, na saran. Peue saran Yah Muda geupeugah? Tadeungoe inoe sama-sama, lôn pih hana lôn baca habéh lom. Kru seumangat rahmat meuhimpon, sijuek até lôn leupie lam dada. Nibak malam nyoe ka troh ulôn trôn, keunoe jak rawan bak layeue kaca. Ca-e padum krak sawak meupanton, Cék Madia alon meukeunong raya. Deungoe syedara kuta ngon duson, ca-e dari lôn hibur pemirsa. Ka lheueh kujak peurlak lhok sukon, sampoe rakan lôn meulaboh waila. Le ureuëng galak syaé ngon pantôn, kareuna rakan lôn budaya bansa. Oleh kareuna nyan, hai rakan kawöm, tanyoe beumuphom beutapeulara, pat-pat na ruweueng dareueng lé ladôm, peutamong jarôm óh kana ija. Lagée disinoe tanyoe rakan lôn, syaé ngon pantôn kana ho taba. Na Aceh TV sabe geualôn, cit ka meuthon-thon awot cit hana. Jéh aneuëk aa ateueh bak sukon, ateueh bak lason umpung cempala. Bacut na saran rakan nibak lôn, teuma nyang keuphon keu Bapak Dahlan TH. Nyang ka geujok saran, nah. Peue saran nyoe? Penasaran nyoe hana tabaca. Nyang keujeuet nyoe judul syaé saran dari Ayah Muda. Pakriban cara Ayah Muda tan muphom, nyoe saran bak lôn na bacut haba. Siaran TV pakri beulambong, beutroh u Geudong Aceh Utara, beutroh meulaboh siaran langsong, mangat na gawong budaya bansa. Pakriban cara beuna nyang dukong, kuta ngon gampông ngat troh beurita. Bak peumeurintah tapeugah langsong, yue lakée tulông geubantu dana, seubab Aceh TV seuni meugawong, dikalon langsong lé awak luwa. Dak na TV laén han item dukong, budaya gampông peudeuh sibeuna. Dak na TV laén han ditem dukong, budaya gampông peudeuh seubeunta. Budaya Aceh dipuwéh lam tông, nyang deuh-deuh kitong galak lagoina. Tari ngon dansa deuh dada langsong, jak guyang punggong galak lagoina. Meurusak moral akai teuh sidong, kuta ngon gampông marwah meutuka. Nyoe Aceh TV neuci teureupông, peumeurintah lôn neupike beuna. Bék gadôh dawa sinan lam geudong, gara péng lam tông kamoe seungsara. Inoe keuh saran rakan nibak lôn, nyoe salah alon meu'ah beuraya. Bak Cék Madia pih na saran lôn, sigoe-goe yue treun kamoe bak gata. Nyan. Ho yue treun, neupeugét acara beuna neubalon. Bak syaé panton sie iték dara, atawa bak ratôh pajoh barôm-rôm, sie manok puntông makan bersama. Si ala kada kon raya muphom, jeuet kamoe meutreun keunan meuteuka. Jak silaturahmi, nyanyi ngon panton, suai boh sukon bak ulôn nyoe na. Bak cut hab montasi na iték tumon, ata ka na bon geubloe barosa, dan lom boh pana tamah boh rôm-rôm, nibak cut hab lôn keunoe tayue ba. Oh, le boh pana, le boh iték nyan ka beureh. Ya, jadi nyan saran, nah. Jadi saran, mai tanyoe tasaran mantong. Nyoe kon kadang-kadang teuk ureuëng ka punya pike model laén. Tapi hana masalah nyang muda, saran droeneuh. Kadang-kadang cit geuteurimong singoh lé pemerintah geutem bantu. Meunyoe alat sie cit kana bak lôn, Teungku Din Tumon tayue keu Rija, ngon Muhammad tibang Rijang yue priek ôn, Septiawan lôn apui yue jaga, anggota Cae Sare tayue tron, Syekh Sofian Lhong breueh cit ka geuba, Teungku Samuti taundang langsong, bak TV Dayong yue ba Pak TA, si Khaidir Jaya beuna tayue tron, deungon Dek Aton ngon Lisa Ulfa, nyan Samhas tibang Rijang jak langsong, mangat tagabong bena pujangga. Nyan Mukhlis Kopdar jok surat sion, bagah tayue tron yue ba anggota. Peumirsa Cae Sare dum kawöm, nyoe mungken geutron meusidroe dua. Nyan Abi Daud patot tadukong, geujak lé langsong deungon Pak Ridha. Tayue ba ruti asli gampông, Peuneugot Agong Kuta Malaka. Nya ruti asli. Taduek poh cakra haba meupanton, óh ka meuhudom cit ka meurasa, teuntang budaya sama tadukong, kuta ngon gampông lé tanyoe dumna. Nyan kheueh na saran rakan nibak lôn di dalam panton Cae nyang lôn ba. Meunyoe na cocok neucok neudukong, meunyoe han nyambong pinah u luwa. Dari nyang muda hanya dua ôn, ka lheueh seunuson lam Cae haba. Ka seb keu óh noe malam nyoe bak lôn, singoh lôn jarom, oh, laén ceurita. Nyan meukeunong that. Jadi, mudah-mudahan syaé Ayah Muda nyang ka trok keunoe deungon judul jih na saran, nyan saran droen mudah-mudahan geuteurimong dan meunan cit, rab-rab puasa teungoh. Tathi iték-iték capi, tameuramian inoe di Aceh TV, mudah-mudahan keunoe panyang umu, beumudah rezeki dan geutanyoe banmandum dalam ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Syedara-syedara ulôn tuan, nyang keu syaé nyang ka lôn tuan baca tanyoe, jinoe taistirahat ilée siat, ateueh akan tasambong lom syaé-syaé nyang laén. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambon syedara ngon ikhlaih até.